amigos de YouTube. Hoy les vengo a mostrar el espantapájaros del miedo. Si lo ven, se morirán del miedo. Pero bueno, prosigamos porque somos unos estilistas y estudiantes paranormales para la protección y la auxiliaridad del terror. Bueno, prosíganme, no se vayan a asustar, pero cuidado, tápense los ojos cuando vean el espantapájaros. Y si lo ven, dale like arriba si te gustó, porque esta noche vamos a sufrir miedo. Vamos. Detector de manos, ahí está. Bueno, vamos a ver dónde está.